Saluhutna na biduanna. Asa songon hata ni situtu ma dohonon. Bagot na madungdung baen na tu pilo-pilo na marajak. Sai ma angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Asa balga inna sian ni ruma, balga sian ni horbo. Na maduma na gabe amborungkon. Sai gabe ma hamu angka na umposo. Asa sahat ni solu sahat tu gunting Tigaras. Pasahat hami ulos saput ulos parpudi tu amborungkon. Sahat ma panggabean, tipak ma hamu di parhorasan. Oke. Ya, ya, Pak. Jadi, Amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi, pinasahatmu ulos saput tu natuatua nami. Asa marujung angka ulos nami, hamu raja ni boru, hamu ma tutu di boru-boru pansituatua, asa diujung-ujungi Raja Sinaga di angka siborhatan. Ya, tutup ma langsung itu, Pak. Ya. Tutup ma dulu ini. Nah, anda tutup dulu sih, Pak. Oke, oh. Jadi, mauliate ma tulang, atau partingkian on asa marujung ulaonta, sahat ma tu hamu tulang nami Raja Sinaga, pasahathon ulos tutupan. Gabe jala horas, Amangboru. Jadi, i tutu maksudna, songon naung sian dos ni rohanta. Nian saluhutna na hupasahat hami on rupani, on ma parhitean ni tangiang. Jala on ma na ingkon na ulos Batak. Asa gabe tarup ni ruma-rumamu na so pinungka hamu on tutu, Amangboru. Asa gabe jala horas, jala na bota parsaulian angka na pilu di hamu. Asa anggiat ma tutu songon angka na huboan mandapothon tu hamu. Jala hami pe angka na tadingkon tu pangan angka ngolu, ganjang ni umur dohot angka parsaulian. Iya, betul, Raja nami. Jadi, pasahat hamu hape hamu. Iya. Terus, Mas. Jadi songon i ma rohanami, Amangboru, pasahat hami ma tu hamu muse. Mauliate ma tulang, annon hami sahali mangaku, ba, pada basingan, para sai margeser tu son, asa masuk angka parhutulmu, i ma simatuan nami raja i Malau Boni. Jadi songon on, hamu tu son, anakku. Malau Silau Raja. Jadi na songon i ma hita marhahamaranggi, na pariupi, na marata, na manang tulang nami Sibul, na tulang na. Jadi, mauliate ma, ala dilehon do hita hahipason, hasehaton. Jadi, itu, itu. Ro ma ison, ito. Tung pe na ison, ros bieka ito, ito. Kau baenon. Ala ni situasi do. Nian ding, ala murah nian, lagi ni ro tu son. Alai, baenon ito. Karena tiba-tiba, karena di tempat. Sabar ma ito. Jope do, pasahat hami ulos tujung on, i ma di siala. Ala naung dialap Tuhanta parjolo lae on, sian tonga-tonga ni bagasta. Sai anggiat ma ito, dohot angka berengku boru, berengku baoa, simanjujung na denggan ma on na uli di hita sude, angka na tinadingkonna. Alana ito, sapanjang usahamu, mebeng hamu marubat lae on. I na molo ito, i na pangalapan ni Tuhanta sian tonga-tonganta. Jadi harus pasabar ma roham ito, dohot angka berengku, berengku baoa, berengku boru. Sai anggiat ma lae on dijalo di samping ni Tuhanta. Jadi nang pala songon na lungun roham ito, ala holan na ro ito ison. Bawa baenon. Dung na olo ma pe nang ro ma sude angka ibotom ison dohot kakakmu sian huta. Baen ma amang, ndang unang tu na songon i. Jadi mauliate ma. Tung pe hami mardongani anggi nami on dison, sude do hami marholong ni roha tu hamuna. Jadi hami pe parjolo mangurupi anggi nami manorop dison, ala naung dijujungonmu ma habaluon on ito. Anggiat ma sehatna ho, sahat parbulabula angka bere nami on. Anggiat ma di raja nami on mandapot angka harajaon di lambung ni Debata. Ganjang ma umurmuna, andok pe tambai hami angka hata na uli na denggan, ba tombak ni Simalungun ma, harangan ni Simamora. Sai ma angka na lungun, ro ma angka silegar ni roha. Hami hulahulamuna, sahat ma tu ujung, tu ito nami. Mauliate ma amang, mauliate. Jadi songon i ma sian hami angka hata na denggan, andok pe ditambai hami angka di atas dan songon i ma amang. Di alaman ma ate amang ate. Jadi mauliate ma.